All right, good morning, Nigeria. Good morning, Africa. Good morning, anywhere where you dey. This na WAP TV now una dey watch. Una number one family entertainment channel. And una know as e dey go now. Saturday, time o'clock on top we studio for here na 9:30 a.m. And na time for me to tell una how e dey happen inside the sporting world. Sake of talk say this na Sport Arena. Una know how e dey go now. Every time wey Saturday don reach like this, I must make sure say I give una the jollof of every Saturday morning on top sport. How e take dey waka? Asaba Senior, you know, Athletics Championship still dey happen as me and I dey talk. So at the same time, una no forget Super Falcons dem, dem don land France as me and I dey talk. So for the Female World Cup, as e go be. At the same time, no be news again for inside transfer say Higuain, in fact, no be small something. Him sef don carry him matter. Is it Juve? Na Juve na him go back to? AC Milan. AC Milan, abi? We dey hear say, even, wetin be this ugly guy name wey Alex dey happy say he don go back? There's one ugly guy, Vidal, Arturo Vidal, wey be like boxer, tout. He don dey Vidal too. In fact, the transfer news wey we dey hear this morning, e be like say Chelsea sef don vex. Dem sef don get two or three players. At the same time, all Arsenal fans too, some of them dey skeptical. They don't know whether this season go favour them because the match against Chelsea no be small something. Well, if you look am, all now we go talk about this morning. Okay, I no dey inside studio alone. I dey with my guy, Emmanuel Tosi, AKA the Bishop. Good morning. All right, good to be here again. Good morning. How far now? Good morning to all our viewers at home as well. Just 1 week to EPL. We can't wait for the season to begin. See that EPL, the anticipation. It's gonna be massive next season. People wife dey talk say, so we will not give you people remote again. For the next few seasons. You know, after World Cup, we did official handing over. Handing over. Now they say from August 11, another handing over. Another handing over again till May. So everybody just dey say, ah, na wow, na get TV, na get TV. But however it is, you know, like we always preach for here, avoid domestic violence, pass the remote to your husbands in peace, you know, so that we can begin our EPL. That's the only thing that keeps the world going on. Yeah, yeah. The EPL, English Premier League. People no fit just wait. People no fit just wait. All right, still on the matter. Yes, the Super Falcons, they don set for Germany. As me and I dey talk, they don set to play Germany on Monday because no be news again say Nigeria, the Super Falcons, dem dey inside France for the FIFA World Cup, under 20 Women World Cup. As me and I dey talk, France win World Cup. Their ladies, they organize FIFA World Cup on the 20. You think say they fit do the magic again, maybe tọkọtaya? I think that's a big motivation for the female France player. I mean, say the World Cup is in Paris already, and they are hosting the another female version of the World Cup. They'll say they talk and say anything wey man fit do, woman can do better. So let's prove that these ladies can actually perform very well. But good one for the Super Falcons. I mean, they are already planning to go for the tournament. I mean, they don dey there already. Yeah, and based on preparation wey they don get, I feel say this girl, they don prepare their mindset towards getting, at least let's just go away from this group stage, go away from this quarter, and let's have another better tournament for the female. And I believe so, girl, they can actually perform very well. No, the female, they do well. No, something similar about this group. Group D, female, Group D. You know, and they play Germany Monday, will be 2 p.m. Abi 12 p.m. Another match go shele. Everybody dey hope to see, you know, to see how they go take play Germany. Come at least win their first match. You know, no go lose their first match like their brother, as the matter take dey happen. All right, moving on to the news as me and I dey talk. So, done deal for Al Nassr FC as they don sign Ahmed Musa in a 25 million 4-year deal. Now, truth about this matter be say everybody dey expect say he go go back to Galatasaray, you know, wey don dey find am since. I say, we know say na loan, he go for CSK Moscow, but Galatasaray dey find am with all their two hand to make sure say dem carry am. But e be like say he change him mind. Now he go Saudi Arabia for their top flight club. Emmanuel, what do you think, Ahmed Musa? All right, I've been having this conversation with one of my bros behind this before the show gets started, and I was talking about, is it a good move or not? For me, excuse me, I would say it's a good move. On one side, pension. After pension. That's what you need to consider. And two, you need to be true to ourselves. How old is Ahmed Musa? Going to the World Cup, he was among the youngest player. But for every Africa, we always, is that you play for passion, you play for your pocket? Ah, shebi e get one player wey dem tell, e be like say na Chelsea player wey dem say e go, Oscar, e go play for China. Oscar is not part of the World Cup that scored, that went for the World Cup. They say you no go for World Cup. He say leave World Cup. I no going to go. If I go to World Cup and come back and be broke, what will you achieve? He said so many of the old players has played football. And you tell their children, you tell their children, "My son, I played World Cup." No, that he doesn't want to do that. No, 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 no. In the list of highest paid player now, Okash should be around the fifth because around 400,000 in China from the I see that interview. I read about it. He said he's scared of being broke. Exactly. How can he put all his effort into football and in the end coming out to be broke? Then the children will now be hearing story that my daddy once played World Cup. That's it. Ha, no. But anyway, for Ahmed Musa, if funny abi, for Ahmed Musa, I don't think this is the case. Ahmed Musa know wetin he dey find. You understand? You know, judging by where he dey come from, he know wetin he dey find, and I believe say he go play well for there. Mo just kill it on a spot on. Every African play for money. Only few play for passion, and those passion there, they're probably years back. Drogba has said it. Samuel Eto'o has said it. Samuel Eto'o is still playing football. Drogba is out, but probably you say you don't want to put Ahmed Musa in the class of probably Ronaldo and Messi. Too far. And I was telling him that name top six in Europe that will buy Ahmed Musa. Among in Arsenal, probably in EPL, name top six in team that will buy him. No. Name top six in Spanish that will buy him. No. Name top six in Italy that will buy him. No. So what I'm saying, if we have to judge him by his strength and what he can produce for this level, he can still get a stay in England. Probably a lesser team fighting relegation, or probably a mid-table, or probably in Turkey as well. Galatasaray is a good move. But at this age, he can at least 2 or 3 years is not bad for him to play there. Anyway, but Ahmed Musa performed well for the World Cup despite the stuff. But I notice in a, so I'm not saying Saudi Arabia is not a, the club he's playing for is not a top flight club, but Ahmed Musa performed well. You know, at least score goals wey be say dey notable and dey clear. But how come he no fit just at least find one good top flight club? I feel that's the work of the agent. It depends how best can you present your player to a better club, and feel that probably this Saudi Arabia deal was just a better deal for them. One, you have to consider the agent aspect of it as well, because no matter the deal you're striking for your player, it gets its own backup. Okay, guy, let's just go for this. This is another one-time opportunity. World Cup has really put you there, has really put your market out there, your face and the fame there. Let's just get this grab, and it's on. I will say a big thing, congratulations to him. All right, moving on to boxing before we come back to the topic for today, that's Asaba 2018. Moving back to boxing right now, yes, Floyd Mayweather don yarn talk say, ah, my guy, Pacquiao. For the first time, punch your eye for boxing, no mean say me and you go be enemy. Reach out, put a call through, make me and you talk, no be fight again this time around. Make we work together, see how we go take develop, you know, the people wey need help from us. Me and you na big fish we be. Floyd Mayweather talk say he no wan fight Pacquiao again. Say he just wan work with am. You understand? He say he no get problem with Pacquiao. Say na friend dem be. Reach out, call me, make me and you talk. No be say every time we go dey fight. You understand? So the boxers dem, they don dey together now as me and I dey talk. So Mayweather say he wan work with Pacquiao, you know, to develop and touch life. It's two different direction. Mayweather is American. Pacquiao is Philistine. So it's the different. Probably want to do a business away from him. Mayweather has money to spend. And Pacquiao also is a politician guy wey okay get this presidency for him mind. Probably might just do a charity together or a business away from boxing. Even Pacquiao talk say, Mayweather talk say this thing no be fight because we dey hear say before Pacquiao dey talk say he be wan fight Mayweather. Yeah, you know, say he wan replay of that fight. Say he no too dey satisfied with the, you know, the fight wey dem fight. But Mayweather now dey talk say, forget your fight, my oga. Make we talk how we go take help people. Make we be friend. Call me, make me and you talk. No be that one. You understand? Shey we enter now? Call me, make me and you, you know, make me and you talk as the matter take dey happen. All right, moving on now as the matter take dey happen. Make we just enter papers before we come back give una the highlight matches wey go shele for inside France as me and I dey talk. All right, jare, for Sporting Life, as me and I dey talk today this morning, before I woke you share the disturb us for inside studio. Come back again now. Come now. All right, it's tiki taka. As the matter take dey be for here, they say, at last, Iwobi sign new team deal. I see am for your page yesterday. And Yeah, you get enough analysis to talk about am. When I see am, I say, man, no kill me. Yeah, it's a good one. It's a child who's planning, and it's a dream for him to actually play for Arsenal from the childhood and getting another time. I saw Iwobi play time against Chelsea, and I feel calm. This guy still has a lot to deliver. One, it now depend if he will get that playing time he wants. Chuba Akpom has left for PAOK in Greece, and Arsenal has left. Nwakali will still come back one way or the other. Is in Porto right already. Arsenal still want to keep this young lad for them. For me, when I saw Iwobi stand, I said, "Man, this might just be one of the winger handwork." Because for me, I don't feel Umeh actually need Iwobi. Why? Arsenal is still working around Dembele if he's gonna come. Okay. They will send some people off. Mustafi might be one of the guys to leave. To leave, yeah. Leave. Yeah. Arsenal needs striker. Welbeck must be one of the guys to leave. But this coach don touch all the parts wey Arsenal get problem now. Now, for the friendly, apart from say they cut Iwobi break off to come, like three player, Iwobi, Ozil, and one other player was, their break was cut short to come to Singapore for their preseason because they want to actually have the best of this guy playing. If you check all through what they play, Iwobi was sitting on bench. He preferred to use Lacazette and Aubameyang. Aubameyang, yeah. The two of them had a better time at that preseason. And their communication is tight. And Pires might be off to Lazio as well. So if you are going to keep either Iwobi Why are they keeping Bellerin? Bellerin? Eh. The guy say Bellerin is untouchable. Among all the Arsenal players wey dey for Arsenal right now, Bellerin for that number 2 is untouchable. Hi. That guy is a workaholic. I saw his game against PSG. I saw his game against Chelsea. Now coming back. Who did they play with? I beg, mo stop all those things wey they talk, Joe. Who Arsenal? 8-1, 5-1, 8-0. Arsenal beat PSG. Who dey for PSG? Cavani dey there. Arsenal beat. Di Maria dey there. Arsenal beat. Neymar dey there. Let's move on. Abeg. All right, I dey hear you, Joe. Then his game against Chelsea, with the little time he played, I feel he actually put his work rate into the work as well. He has a lot of time to convince Umeh that it can be Arsenal, get a playing time Arsenal. Now, for me, I would say a good move for him. Iwobi is a homegrown player. Let's not forget about that. That when you want to lose your player, the player that be going for the full season, you must have a number of homegrown player in your squad. That's the EPL rule. So Iwobi is a homegrown player that which is a plus for Arsenal as well. But that deal is not going on loan. He's going to stay at Arsenal. I just feel get the playing time at the EPL because we need to see more of Iwobi as a Nigerian. All right, after we dey talk about our own homegrown players dem, make we enter Obodo Naija too, because Iheanacho excited to face Manchester United. E dey gbadagba for front of Complete Sport this morning. Now, Iheanacho still remain for Leicester City. Ahmed Musa don go. What's Iheanacho's fate? Yeah, I feel Iheanacho should have a better chance. Towards the latter part of last season, though he didn't have much playing time in the EPL, he played more game at the FA Cup, which he had scored some brace and have a good performance. Now, this is a new season. Every player don fall back. Preseason actually show preseason. No, then, before he left for Leicester, he was not part of the preseason plan for Pep. He was sent. City now bought him. Now last season, don't forget, like, Leicester changed like two coaches. A lot of substitutes have to come in. They say Vardy dey, Slimani dey, so he doesn't really get that playing time. But this is a new season, which everybody has a better equal opportunity apart from the star player, the Vardy up front. So going to the next season, it's not less for him. If okay, coach don't believe me, I fit do am, I fit do am. For me, I feel say Iheanacho will have a better season. This if he's given the opportunity. But if not given the opportunity, you notice say e good for am make him just find one better club, just go dey play. I don't think Iheanacho had a plan to go away from Leicester. Fantastic game, if you ask me. Matured men wey dey put tactics down on top, you know, plate for the young ones to take learn how football take dey go for inside the world. Okay, we just say make we take that one chill small. We no get time again. Make we rush the paper dem for here. Iwobi extend Arsenal contract to 2022. We don tell you that one already. The Manchester United set for Pogba asking price 95.955 million. They say Real Madrid launches improved 80 million bid for Paul Pogba. Moving on right now on top transfer news as me and I dey talk. So, Uzoho shelve Deportivo La Coruña exit after club makes him number one as the matter take dey happen for here. Musa rejoin Al Nassr on 4-year deal. Chelsea call off Courtois transfer for inside the matter for here because we dey say Madrid really wan carry Thibaut Courtois comot for Chelsea, but Chelsea just put a stop to that transfer. Higuain na im dey yarn right now say Ronaldo did not force me to AC Milan. When you go AC Milan, no say when na just so Higuain then when Ronaldo was still playing for Madrid, and if you say me create space for him, and business wise, he no wan comot because so I read his press because they have a good preseason. Everybody are expected for the new season, and suddenly the club actually want him to go. And this Higuain can actually give you not less than 15 goals in a season, which I feel is a fantastic deal. But same guy has played for Napoli, Juve, then ended to AC Milan. Okay, we don do justice to complete sport. Make we do sporting life as the matter take dey happen. Liverpool could face Real Madrid, Dortmund for Champions League, a showdown as the matter take dey happen. E pain me say Chelsea no dey go Champions League this season o. Ai, chai, chai, chai. Barca eye mega deal for Pogba. All na still transfer news as I dey tell una for here. Deportivo bow to Uzoho confirms Eagle Star as number one Nigerian accept to stay in Spain. Yes, na Uzoho I dey talk about for there. Moses Simon dump Gent out of Warings. As the matter take dey happen for there, they say Chelsea calls off Courtois transfer to Madrid. Still on the matter, Vidal joins Barca. Arturo Vidal joins Barca. Yeah, finally, and for 27 million pounds, it's not a bad deal for them. One, we don know this guy as a fighter. He's going to block that midfield very well. I feel this guy going to Barcelona might reduce the chance of Dembele, which Arsenal dey put mind. And this guy, na person wey dey ball for each, but Vidal, I like his fighting spirit. Na person wey Vidal na strong man now. Very strong man. And again, we dey look am say maybe he na tout sef, because the way Vidal dey take dey beat people, no be small something. But for Barcelona, it's a very good deal for them. All right, for Barcelona, na very good one. We don dey here since 9:30 a.m. Dey giving una the very best. If you wan continue the talk talk, meet us on top Facebook, www.facebook.com/SportsArena. Continue the discussion there. We go always dey there. I personally go always dey there to make sure say we discuss as the matter take dey be. All the transfer news wey you don hear, make we know wetin dey happen. Make una no forget again, talk say we dey on top Twitter at WAP TV Sports Arena. Follow us, we go follow you bumper to fender. Now, this one dey happen for here, for inside France, as me and I dey talk. World Cup female under 20, Falconet show them support. Watch the matches around 12 p.m. Now e go happen on top Monday. Everybody, make una just tune on our TV so that we go show the girls them support. Let me give you likely matches wey go happen for inside that matter for there. Okay, tomorrow Mexico go play Brazil for inside that under 20 World Cup. Then New Zealand go play Netherlands that same tomorrow. For inside that same tomorrow, North Korea go play England. At the same time, France go play Ghana under 20. Now they talk about so. Then on Monday, Nigeria go play Germany, Haiti go play China, then Paraguay go play Spain, the United States of America go play Japan. Na so e go be as the matter take be for there. That na the Monday matches wey we get be that. Then on Tuesday, Brazil go put leg inside one shokoto with England, and e go continue like that. Okay, that na how e go fit be on top the female World Cup. Sharply, sharply before we go, Emmanuel. Yeah, good one. I mean, for the EPL, for me, apart from the EPL, I'll see another league where I'll put eyes now. We'll take Johnson from Imo. Hello, Johnson. Good morning. Johnson, abeg reduce your TV volume. Hello, Johnson. Okay, e don go. Yeah, apart from the EPL, the league, another league I'll put eye na this. Wetin go happen for Serie A? Ronaldo playing for Juventus. It's gonna be a battle between Allegri and Ancelotti coaching Ancelotti, yeah. Napoli now. And Bonucci from one season, you spend one season at AC Milan, moving back to Juve. Juve. No, see, their back is BBC. They are from BBC as well. It's gonna be a fantastic season as well at the Serie A. And also the EPL, a lot of things coming up. Who is gonna go down? No. Keeping in mind that Jose has not had a very good fantastic season, pre-season, and also the business wise is not gone. People dey tip Arsenal coach not to do well this season. You follow them. You need to keep eyes on Arsenal very well, and also Aubameyang is gonna be a fantastic season for the Arsenal as well. Yeah, top four, good, not too bad for him, but if he's gonna win the EPL, just wait and see. Mourinho dey talk say no get better player to fight for this season. Probably just try to put the pressure away from his player. We know Jose very well. He talks too much on the media. Take the pressure. Keep eyes on Liverpool and City. Okay, these are the top six guys, and might just do a wonder. You can never say never to Mourinho. I know you will get better talk to talk. All right, make una join us again on Wednesday night, 10 p.m. to 11 p.m. Me and my man Deb go always dey here to make sure say we do justice on top Sport Talk Talk. My own name na Eric Lemibe, and I do Sport Arena with Emmanuel Tosin. Na so e go be Wednesday again. Make una join us. We'll give una full dose, complete full dose on top Sport Talk Talk. Continue to watch WAP TV. Better, better program go still dey come una way. Una know how e dey go now. Every time, better things still dey happen on top WAP TV. All right, for officially, Sport Arena don over. Emmanuel, Yeah, boss. Sharply before we comot for inside studio, Asaba 2018. Some of the reports wey we dey hear no be some of the things wey we read for paper. You know, I deliberately no wan bring am up because the thing dey, ó ń já mi jẹ, ó ń já mi jẹ. You know, like people dey talk say some of the stadium dem no complete am, but papers dey carry say dem complete am and stuff like that. And I know say people don dey complain about the tournament. Dem leave them for outside, flight no gree come, and the rest of them. But one successful story, one successful part of the whole story is Nigerians dey gather gold and silver for the tournament. E dey sweet my belle. From the beginning, dem blame the management and the organizers say dem no too put their house in order. Some blowout just dey happen, things like that. But the beginning of tournament always be like that. But let's just pray for the success of